garingani wa garingani kona swipfuketana garingani eka siku rin'wana garingani eka Munghana Lonene FM garingani munhu va ni nongonoko garingani wu nga thyiwa dzumba na mina garingani wu va ni xiyenge lexi nge hi dzumba ni vakhale garingani ivi ti 10 ta October garingani 2018 garingani ku bohiwa leswaku garingani ku ta va ni muendzi garingani muendzi loyi garingani i MG Ntlemo. Xivutiso i ku ri swi twa lexana loko swi nga twalanga hi ta swi twa hi ravunharhu walowu hi tlhela hi twa ku ri a ntsheketo lowu wu ya helela kwini xana hi dzumba na vakhale na kumeka hi tshama swin'we mina hostele mina rurame ni famba muhlolo ya wu rhandza nyimpi Munghana Lonene FM Makomba Ndlela. Vaka khale America ka vusa George na Obama loko no vaka khale America vaka khale America ka vusa George na Obama loko vaka khale America loko no vaka khale America ka vusa George na Obama vaka khale America Waitiva radio kumbe wotwa Kabane ya vona ntsena xivongo xa vo xi nga duma kabane yi vona ntsena xivongo xa vo xi nga duma kabane yi wina ntsena xivongo xa vo xi nga duma kabane yi wina ntsena xivongo xa vo xi nga duma kabane yi wina ntsena xivongo xa vo xi nga duma ivi ke mani loko nga ri na FM ya ka Phaweni a ku ri no Simon B Maluleke a ku Waitiva radio kumbe wo twa ke la studio namuntlha a ku nuhi ko nuhela xi fikile xitlangwani fele Bantlemo hayi xo suka ni ko xeweta vayingiseli va Munghana Lonene Makomba Ndlela ka hinkwako lava nga kona xikan'we na xitafu xa la kaya a hi sunguneni mi ni vitanela buti ma Alice ni ta yi vona ba miliyoni va yi pensionile buti ma Alice khale swi nga ri kona leswi yi kwina MG Ntlemo xivongo xa ka Ntlemo a hi sunguleni kahle Ntlemo i mani xivongo lexi Ntlemo xivongo xa mina i xivongo xa loko mi ti phata mirini Bantlemo ina hi makhubani loko ni ti phata a ni xiphati ngopfu minkarhi hinkwayo loko ni xiphata ni va ni birimini ni xiphata loko ni birimini xi tika ngopfu ku mi kuma Bantlemo yo mina ya swa tika ku ri za hi mi rhwala hi mi za mi pfumela mi za mi kota ku fika la studio xa Munghana Lonene FM ni swi vula ku humelela eka xitichi lexiwani kwa sawa xi mi rhwala ya mi kumeki ma kumeka ka foni mara ku ri mi ya studio mi ta mi interview mi vulavula a mi kumeki mara loko se ni laviwa hi Brian na kumeka ne ni sungula xitlangwani ma ri tsundzuka na ri tsundzuka ra lembe rini ku ra 92 ya ba Munghana leyi mi nga ya ve Julia a ku endleke hikwalaho ka xisimu lexi Brian u teka vanhu i mani a ri na xivongo xo duma khampani ku ri ya yena ntsena i mani mara kahle a va mi yingiselanga swi nambaka hi ta rhaba loko mi vula swin'wana hi ta rhaba loko mi vutisa so tshama ni vutisiwa hi dokodela swi rin'wanyana yi ku ka swi wa vona dokodela yi tshama yi ni vutisa mina yi ku xivongo xa vona va nga duma lavo ti phata va nga heta a ku ri mani se loko ku nga ri munhu ku vutisa dokodela Afrika-Dzonga hi vutisa kusuka mutavhenda va hi ri na MG Ntlemo va kona na studio hi ndlela yiwani fele karhi hi haxa na vona ku fika awara lene nharhu ka siku ra namuntlha xiphemu lexi xi endlaka ndlela leyiwani fele ku nge hi dzumba na vakhale mhaka vuyimbeleri Bantlemo yi sungule lembe rini kumbexana loko mi vula mhaka 1992 mi va ku ri mhaka xitlangwani xa 92 swi va ku ri malembe ndzhaku nyana musi
Hey khale ni akure mere unidyondza ku chaya ka tala ni nga swi tivi ku ni ta chaya swi ze swi fika na ni nga ta mbala ti-earphone ni swin'wana na swin'wanyana a no tiva ku ti chayela ni ri na vukoti ku na swi kota ku chaya ka tala ya mara loko ni ta navela ku ri ni twakala ni naveli vanhu vo fana na vudokodela vujoji valeke na vugoodman na vumakhuvela ya na vu-Elias Baloyi ya loko no a ni va navelangi ni ta va ni tumbeta swin'wana loko a hi byeli vayingiseri ku ri mpfumalo lowu va nga wu twa wu nga pfula nongonoko vayingiseri a va chaya kata ra thwi va ntlemo va ri la studio hi ndlela liyani ni lava ku twisisa hi mhaka ya n'wina machayelo ya n'wina ayi mani machayelo ya n'wina ni lava ku twisisa kahle endzhaku ka risimu leriwani machayelo ya n'wina a ya tolovelekangi a ya na machayelo lama xitsonga lama nga ya tolovela katara ya ku cema yi henhla machayelo ya n'wina hi ndlela rin'wana leriwani ma ri tsundzuka leriwa ya va ka hiziwa ya kahle kahle mi wa tipolitiki n'wina xinjhani avuya ku nga ri va ni mikiseta ku nyika nkarhi wa swa fona ka 015 297 1855 va ka hiziwa leswi nga mahosindele loko misimihlophe nako va tlela volo tshama eswikwamatshuku leswi nga mahosindele loko no boxa ndlenge a ntoya ya nghena byana mavokweni vo ka va nga twi okay mara a ni swi tivi bantam ku na mingiseri loyiwani a byeli mathonsi u ni kombela ku swa ku ni vutisa ku ri na kahle kahle vutisani bantlema ku ri na va swi kota ku qamba risimu va nga kongomisangi ka munhu ti tele ngopfu ku fana na rini so ti tele ngopfu tinsimu ta mina ya a ku na ri tinsimu to kongomisa ka munhu ya hileswaku music loko ri ku mirisini ne ni nga mi byela hi xinyenyana lexiya xo fana na ovhoro leyi the same va ri yini va ri sowa lexiya xo hakela xisaka xi devula laha matini laha xi vuya xi sayize vanhu ku ri ho xi va vonini vanhu ku va nga fiki lowu wo khandziya laha xirabya lexiya xi tawa ene ta wela matini se mina ta ku yini n'wina mina ta ku n'wina mi ya ku qamba ku ri vanhu va nga fikeleli ka xitandati xa n'wina ya swi nga tika ngopfu ende swi ta tikisiwa yini ti-instrument va ta ba no mara va nga tibi ta n'wina va nga tiba va thova ku va nga tiba va ta tiba va ta chela yini ehenhla ka instrument u ta vulavula ku yini ti-instrument ta mina ti lava u vulavula a ku endleka ka risimu lero ku mi tikamba risimu ra vhele malembe ndzhaku a ku hisa ngopfu va ka hiziwa ne a ku hisa ngopfu a ku nga ri na nkarhi wa ku a wu nga ku tivi laha u tlela kona a wu titwa loko u tleli ku ya u tlela kwini a wu nga swi tivi a ku ri va ku ri busy ngopfu u tshama lokuxini u tshama hostel a swi fana ena mi swi tokotini sweswi a mi swi vonini n'wina ya ni swi vonini ivi ku na mhaka yin'wana ni nga yi lavisisa ni nga yi kuma ku ri ku na mhaka yin'wana yi nga humelela le vhali leni mhaka leyiwani ya le vhale yi tsundzuxa risimu leriwani kombela mi hlamula kahle ku kongoma a ni nge yi tlangi fika makumu nghoma leyiwani kambe ku na swin'wana swa le vhale swi nga humelela se vaphenipheni banko vanhu va yingiserile
samlana yateka namlungu gotiteka sate kumewo samla wena gotiteka sate kumewo samlana yateka namlungu gotikoma mani wena mali gotiteka sate kumewo samlana yateka namlungu gotiteka sate kumewo samla wena gotiteka sate kumewo samlana yateka namlungu gotiteka sate kumewo samla wena se intiso mhaka leyi ni nga yi kuma ku ri n'wina mi ze mi khomana na penipeni hi mavoko a hi fikelelananga mara a hi fikelelananga Brian wa teka ngopfu a vhale ma tsundzuka mara siku ra kona ya and na Joshi mana va ri kona siku ra kona yo yi nga hi lamula na Thomas i ntiyiso mhaka leyi oho tanani na yona tana yona tana garingani va garingani kona sifuketani a mi holovela yini kahleka hayi holovisa hi risimu leriwa ku rhange risimu before mi khomela mavoko se risimu a ku ri masiku se ri kona ri humile so mhaka leyiwani ku za ni tisa na vanhu mhaka swa vankowani va swi twa ni tshemba va swi tiva swi ze ri le handle swi nga va yini nchumu mi twanile ngopfu okay mhaka wa ku na mavito yo tala ka mhaka ya ti-beef leswi swa ku tinqambe ti kokelana kona i khale swi ri kona bantlema ya mara hina a hi swi teka swi ri joke ya a hi nga swi teki u nga ku like mina so mina hambi wo ni dyohela kanjhani loko no ba nghoma ni kuma sika ku ni ku be ngopfu na le jele se ni nghenini swi helini a swi miyeni nchumu swi ri hambi vo kamba risimu munghana lonene a swi na mhaka ni tichu no swi ni hluphi swi tsanana ngopfu va ri tiva rona risimu leriyani u phefumula leswi leswiya loko munhu a hlundzukile a ku a swi ze swi nge ze swi ya ku lweni munghana lonene wa ni kwatisa wena swi herile vuxaka bya n'wina na hostele i yini bantlema hostele a hi la ku tshama ku vavanuna loko mara why ma yimbelela hostele mi lo tshama ko ngopfu ni tshamile hostele ene na swi tiva vutomi bya kona loko no fika ka n'wina bantlema ni ku ri mpfumawulo wa n'wina wu na mpfumawulo wa xizulu ngopfu machayela n'wina katara ku fana na leswi twanana mara swi swa fambelana mara i yini ku endleke yini ka mhaka ya mpfumawulo wa n'wina wu fika wu hambana mara wu fika wu tlha wu va na mhaka ya mpfumawulo wa ni twa ku onge hi ku ya hi mina mi nga ni lulamisa swi na mhaka ni twa onge ku na mpfumawulo question vanhu vo tala vanhu a hi mina u sungula no vanhu vo tala vanhu upaupa va ni vutisi kwala va hindza okay mina ni kombela ku mi vutisa leswaku swichayachayani swa mina hinkwaswo leswi chayaka swona swi dyoha ngopfu loko ende loko ni vulavula ni ri la swichayachayani swa mina swi dyoha hi ndlela loko wo pfala base yi chaya yi ri yoxe yi chaya swilo swa yi ri yoxe loko wo pfala lead yi chaya swilo swa yona yi ri yoxe ti-drums keyboard laya a ni pfumeliwi ku landzeleliwa hi nchumu so leswiya swi endla ku ngoma a yi nge fi ku hlanganisiwa swo ka swi nga fani la phakathi loko once no yimbelela ni ku Brian Rikhotso Brian Rikhotso la keyboard it's like you famba 3 days 015-297-1855 a ni mixisi 3 days matwani mfuma lowu vulavulaka hilo tsana base kumeka hi tshama swin'we mina hostele ni lo rhurhame ni famba mhlolo ya wo rhandza nyimpi mina mingemezulu a hi tshama swin'we mina hostele ni lo thuthame ni famba mhlolo ya wo rhandza kulwa volo ni ngangisa hi xidzobyana mina vokweni ivi ni suka mi ni rhurha mhlolo ya wo rhandza nyimpi alana talavera wo nchulo ku axisama u nga dawana loko wa endla nchumu alana talavera wo nchulo ku axisama u nga dawana loko wa endla nchumu alana talavera wo nchulo ku axisama
sanata lava ra nchumu lori hava xibamu i nga dlawa na loko hi nga endlangi nchumu mina na kumeka hi tshama ro timbana hi tiwacheni a ta ni rhandza kanjhani ku tindleveni pandili mina na kumeka hi tshama na ro kava na hostele a ta ni rhandza kanjhani ku tindleveni pandili hambi ku ri gaceni a hi tshama swin'we mina Alexander ni lo thutha ni n'wi siya mhlovo lowuya wo rhandza kulu loko ng'anisa hi xidzobyani wena vokweni tola n'wa wa famba mihlovo lowuya wo rhandza nyimpi loko ng'anisa hi xidzobyani wena vokweni tola n'wa wa famba mihlovo lowuya wo rhandza nyimpi amesi ngavera wo nchumu loko ri haxibangu u nga dlawana loko wa nga endla nchumu amesi ngavera wo nchumu loko ri haxibangu u nga dlawana loko wa nga endla nchumu vona ni ng'angisa hi xidzobyani mina vokweni ivi ni suka mi ni rhurha mhlovo lowuya wo rhandza kulu famba yi xava loko yi lava ku yi twa yi fika makuma ni va xava vanhu va xava na swin'wana lava ku swi byela vanhu mara vutisani ku leswi Yeah. a ni swi vulavuleli ka hina hi nga duma kumbe yini mara ka lava va lava ku tlanga music loko u tlanga instrument u nga pfumeli ku va na instrument leyi ku cisetelaka wena loko u yimbelela ya ku fanele ku va na nyimpi yi kulukumba ngopfu loko bezi yi bala lead nayo yi bala ku ba ti-drums na wo nghena u yimbelela ma swi kota hi ntlemo mi nga yimbeleli swilo swo fana keyboard loko no twa yi cisetela na huma studio na huma loko it's true loko na twa ni wena xidzobyani vokweni yo yi ku na n'wi yimisa la tlanga ku ni yima kwalani a ni dzaha hi fole ni jika ni vuya ni ku mfumo a hi hani a ni xi lavi xibyi xo ni cisetela u xi chaya ri kona lavata teme ku ri va riti minjhani 015 va byeleni nkarhi laha bantle ma yingiseri wa nkarhi 28 minutes past 2 ya hi sweswo minjhani Mpfukile mjani? ina va lava I Mavila Ngoveni la Breta kaya Mozambique. ahe patra Hey, xi mitsakela ku vulavula na MJ Ntlemo. hi laha vanhu va mi yingiserini bantlemo Minjhani kokwana? hi kona tatani munjhani Ni titwa ni ri wa nkateko ku vulavula na n'we ka munghana wa mina nyamusa. swana mi ni kateke ngopfu Ya ni ze ni ve ni kateka ku n'wi vona la Julius ka salon ya Buti Moses. okay Ni u kuma na u keriwa kwalaya. oh mi Okay. tsama kona misisi bantlemo oh ya no ni nge hi tsemi kona a ni va ri ku na swo swo teka misisi ta cinca alright So ni kumeka la Brett. ya ku na xopo yin'wanyani ya ni karhata kwala Brett ya ne okay yi busy bantlemo va ta ndzimi ta ntemo ne va rila ngopfu kona loko ni fikini va lava swilo hinkwaswo swa ntlemo papa ntlembo va endla yini handle ka vuyimbeleri loko va ri ku fambeni njhe ku tihanyeleni va endla yini muyingiseri ku nga vonani maxele ka magoro mina na tirha matirha ne mara leswi ni swi tirhisaka swona a ni tirhi leswo swo lava service ngopfu no tirha loko u hela ntirho ni nghena la ni tirha a ni se tshama ni relax a mi tshama mi languta mhaka vuyimbeleri ntsena hayi that's why bro ni kuma ro so va byeli ku oh va mbareni bantlemo hayi ku mbala ni vula hi miri wa na ntangu ya hatima hayi Afrika-Dzonga oh hayi ximidiyani lexi ya miri wa no va mina ximidiyani xin'wana xa kahle ngopfu ya wa ni pfumelela miri wa mina so nkarhi a va yime hi milenge vayingiseri a va yime hi milenge loko bantlemo nkarhi wun'wanyana a no va munhu wo ni relaxa ni nkarhi wun'wana tikatara ta ni vitana va ku hey tana mi ta cina hala Brian a nga se tshama fuya malebvu phela loko se tiwaya phela u cina kun'wana na kun'wana byani vayingiseri eka nhlokomhaka ta mahungu
ka nhlokomhaka ta mahungu sweswiwani hi ya ka nhlokomhaka ta mahungu nkarhi wa hina sweswi i 30:14 leswi vulaku ku i 2:30 eka masipala wa Makhado Ilim Musina. Check it out, y'all. We kuma hina 91.9 FM. Makombandlela. Mahungu eka SABC ya tiyimele hawoshe a ya voyameli etlhelo ro karhi. DJ Brian, DJ Ntlemon Khensile swinene studio 13 kuseriwa nkarhi tinhlokomhaka ta mahungu ya awara ya 3 entenga vangiseri Ta mitlangu na mzilikazi Ziyane eka dzumba la mina. DJ Brian, DJ Ntlemo, Hlikani. Vata nakulola mhaka masatela n'wina ka Qatar andzhaku loko hi vone mara yena ha tiva ntlangu leyi andzhaku loko ntlangu yi ha tiva a tirheni ntlangu ya mina hatini mi nge swi koti vabavo mali no chimbula am tirha kwini nkarhi wako ni ri mayini am tirha mayini ya mi tirhi ni mayini kwasi kun'wana mi nga vulavula mhaka ya mugodi kun'wanyani loko mi nge ni mi byela ku ri loko ho tlhelela le mi nga tshama mi endla video liyani ya hostel ni rhurile hostel a mi nge hi ku tivi why a cincini se i molo lava njhe kwala tlhelele hostel ya mina ni ya kona mi nge byela vayingisani ku video leyi endliwe xixiko a mi nge hi ku tivi wa ya ha ri kona hostel mara yi hostel yin'wana ya xiyimo mara room ya mina ya ha ri kona va na dilize khale room ya mina room leya n'wina leya leya No tlhelele. ni tsakisa hi machayelo ya n'wina ku ri va ntiyiso Yeah. a ni kota ku chaya ngopfu Katara mara na ndleve nyana maxetelo ya n'wina ya Katara ya fana na ya van'wana na van'wana kumbe ya hlawulekini swa tika swa tika ya n'wina ne ya hi swaku mi nge ni dyondzisi mina swiri ya ku ri lawani ya ha fana hinkwenu hambi ma kwihi ha fana ya mara loko ni fika la na Mamba. hi la ni fika ku jika koma njeni mi dyondzise hi mani ku chaya Katara ni nge vuli ku ni dyondzisiwe mani mara boto wa mina a va chaya Katara a va chaya ku fana na n'wina hi ndlela leyi kumbe Hayi. masetelo ya hambana a swi hambana ngopfu phela mi swi tiva ku na MP Special Chauke i boto wa mina na yona so na yona loko ni fika loko ni khancha yi ku noma xinari lexi ya wena xi na noise mani u nga tisa la Katara leyi ni nyika and I'm crazy ko tala va hi ntoloveli na kombe va zenya hi ku chaya Katara ba Ntlemo va tiva ku va Katara ala ku chaya Katara No. chayani yena kombela mi ta ni hlamula ndzhaku va yin'wana na yin'wana ngoma hambi mi nga yimbeli a swi na mhaka n'wana mhani ina hi na ku twanana loko se ni mi lava ku yi twa ku yi tshamisa ya loko se yi ni tsakisa manje oh ya i xigaza lexi hayi Ntlemo Ntlemo hlamule kahle ngopfu se sikhoni muhaxi wa ka Munghana FM va ri va byele vayingisi vo tala ngopfu ka Twitter va ku a va yingiseli dzumba na mina ya ti le ku vuyeli swinene ngopfu ku na mingiseri n'wana Javula ni nga xava na yena va ku yo lexa ka Ntlemo xa juwisha a mi yi voni ntangu ya kono mina mi nga tinyanga ma bomba na sweswiwani mi bvinyeka mihleketo ka mhaka yo bomba mi rhandza mpahla Bantemo
ya ene swa hlupha nasatoma nga swi lavi ti-drugs a swi humeki a suka kwi mhaka swa ku mi heta mi rhandza mpahla boti wa mina lava ni talaka ku va yimbelela boti mukhayisi boti mukhayisi kasi boti wa straight okay a va swi rhandza ngopfu se nkarhi wo tala ya a va rhandza ku ni xavela sweswo lexiyimo xa le henhla se ni vhe ni nga ha suki so se swi ve swi mila ka mina se mintirho loyi a ni hazweni mathosi a nga vutisa mhaka swa ku ri kahlekahle n'wina munhu loko mi yimbelela kumbe mi kamba hikuva mi langute xiyimo na munhu kumbe nkarhi wun'wanyana loko ni mi kwatisa mi nga ni kamba siku rin'wana no ni nga qamba but mara mi vuli vito ra munhu ya hambi ka handle ka kupulani hambi ka boti kupulani i mani boti kupulani i makwa mina i boti wa mina ka mun'wana mantsongo wa mina ta ni byela hitori xa kona va yingiseni fonani 015 tonight nkarhi wa tsutsuma kasi wa tsutsuma nkarhi lowu simu leriwani na rhandza mina na rhandza serious a ni boli mi n'wi lahle nampundzu mi jahele ku teka tinhundzu ta yena mi hangalasa hikuva na vamana ni mapoyila tikweni mi ti humese moya mi n'wi lahle nampundzu mi jahele ku teka timovha ta yena mi dirayivha ni ku vana vamana ni mapoyila tikweni mi ti humese moya a wu zilangi na ku zila xibuxu hi ku jahela timovha a wu zilangi na ku zila wa wu jahele timovha Nkosi wa yena meni ngavisele moyeni n'wana wa manani loko nkosi wa yena wo ni vavisile moyeni boti kupulani mi n'wi lahle nampundzu mi jahele ku teka tinhundzu ta yena mi hangalasa loko nkosi wa yena wo ni vavisile moyeni boti ri smart loko vana vamana ni mapoyila tikweni mi ti humese moya milo heta ku n'wi seletela n'we mi jahela timovha milo heta ku n'wi seletela n'we mi vanga na timovha hayi vale steve hayi vale risimu ra baba risimu ra baba risimu ri hantu ku ri na ni ve na nkateko bantema ku wa swa ku okay ni ta swi veka tani ni ve na nkateko swa ku hi tirha siku ka risimu leriwani ka video ya kona ya no mara a hi vulavuleni mhaka leyiwani tinsimu ta n'wina malembe ndzhaku bantlemo ku fana u tirha u nga holi 2 minutes 46 seconds leriwa ri tlangaka laniwani 5 minutes 29 seconds ma vona ku hambana loko yani mi tlhandlame nkarhi lowani eka mbirhi ku endleka yini ku za mi hetelela mi tibyela ku ri a mi talela hi mahungu kumbe xani a ni swi tivi ku manjheni ti nga ha vi 2 minutes 45 seconds data kumbe ku na ku hambana ka nkarhi lowu ya khale ni ku ma ha rikhoda na sweswiwani ke no mina tinsimu ta mina ka minkarhi yo tala a ni ri lavi risimu ri tsutsuma nkarhi wo leha hi leri leyini leriwani boti ku plan 5 minutes 29 seconds leriwani ri lehile hikuva ni kha ni susumetiwa hi vanhu a va complain vanhu na sweswi va complain hambi ku ri ka DVD yona DVD yo shutiwa hi murhi liya
DVD liya mina yansanda ayiphuphi hambi sweswo u vulavula ni ku na yo laha movheni ke humi lawani a ni ta ku ta vulavula se na mina zonikuvizeriwa ka ixutiwe murhi so mfamba a ku nga ri mhaka ntshikelelo ya vayingiseri na vaseketeri va MJ Nhlemo na sweswi va gungula ngopfu va tinsimu ta mina ti komile okay na ku to vayingiseri na ku vayingiseri va ta kwata ngopfu na vona vayingiseri va ta kwata swinene ngopfu 0152971855 hi lava bantseva va mi yingiserini minjhani hi kona minjhani Ipokele Mlamza Fosloras. Mlamza mla Fosloras minjhani la Fosloras Minjani ba Nhlemo Ipokele minjhani mina ka tingoma ta wena ba Nhlemo ni rhandza la ku nkumbo wa mina u lava kumba ni makamu kama hatlani u ni lavela vafana lava nga teka nkumbo wa mina lavela murhi wa nhlanya kesi ngopfu Mlamza ketsile hlayiseka baba tani number 1 hello minjhani hi dzumba na vakhale Ekona baba mjani. Hi mina valava. Nhlemo la Thokoza thimbe ya Nhlemo. Muta kwini kaya baba? Mozambique. Kasi Mozambique Nhlemo mina nseketelo ukulu ngova Mozambique. Yi kona ngoma leyi yimbelelaka no ka hinkwako lava nga kona va ka hina loko ti tiva ku wa Nhlemo u wa ka hina hambi u ri overseas. Va mi yingiserini baba ni va vutisa yini mi nga vula ku vutisa swin'wanyana. A ni kombela ku vutisa swaku a ni kombela ku ange se famba ti thopanyana Nhlemo ta kota ku swi tiva swaku a ni nge ti thopi nkarhi wo tani ti thopa ngolo ni birimini me ni khupani loko no ze ni wu ni khupani se ni hetile loko ni hale kun'wanyana le ni birima ngopfu na mina tiva kolano sweswo swi ndlaka ku thokovetela ya phambili hikokwalaho ikomusele ngopfu aMozambique va tele ngopfu vanhu lava ka va fona ka Mozambique va tele ngopfu va mi rhandza ka va Mozambique sinendlelo kambe ke mhaka yin'wana la ku yi twisisa ngopfu ba Nhlemo i mhaka leyiwani ya leswiwani swa ku yimbelela hi ririmi ra Xisotho a na mi sunguli ku swi endla risimu leriwani vayingiseri ta ri tlanga katsongo nyana hlayisa bilu va mu jede musali Nhlemo hlayisa bilu kanjeda musali kijeda kule Nigeria kanjeda musali kijeda kule Nigeria kanjeda musali likasala nina simunogade kanjeda musali likasala nina simunogade kanjeda musali likasala lekhobe munogade ri le chana mo re tshware ka mokgwano Nhlemo a re ka thoma ba ka khilobedi ka mokgwano wene re do doana mosankere ene vana va ntshembi kwa stiva vanhu ku ri mi kahle ngopfu xilovedu kahle ene na bakulobedi ke kungwe kha u diva ka mada ko ga khilobedi ke we re dila le bona kwa guy a le raile ra guy basani a ke re mola o na le o bija setting ra re ke phagini ngwe basani bjale ka mo phageni o dula ba lobedi ka mowe o na le batsonga bjale ke batho ba ke di sije le bona man ka mokgona a se ba ka mokgone ene ba se buri ba tseba lo khona bakulobedi ka mokgone o dwana mara jinga ye o ya re chantseja Santina gama gama la jishuma bushare matula gama gama la jishuma bushare malaji kura wasari yiri ona idrokita yiri idrokita shumela kabani sipendele Lauzi kabani ya baga abungwa amazwi nno oh no way ajatshana wabdifadile road man nje bathu batheleji kumuda wogwalezo njani vele Ergoza ukini bana bani nifuna ukusivanisa le ipapanile ikayivele njani ya ne ngizeke ukuthi papa kasinjani kahle kahle hayi mkamba sangwina evokisi komkwala likesile hlayiseka bahle mokungari sebulungwana kombekololwa hi rona lesimu leriwani
loko mo phindhelisa hi nga swi nga humelela malembe ndzhaku loko mo xuta video leyiwani a swi na mhaka hambi morila a swi na mhaka na ku vulavula hi risimu leri ra Katsonga kambe sweswinene sa le marhumbini kambe sweswinene sa le marhumbini tiwa xivongomeni hanyi vana va mina lava me va vuyi vana va mina emajana mo tshuka vana va mina tiwa xivongomeni hanya vana va mina emajana mo tshuka vana va mina emajana mo tshuka vana va mina tiwa xivongomeni hanya vana va mina makumu leri Daniele lo tshuka n'wana wa mina mi nga spindi pheleza bandle mi nga spindi ya tshamisekani ni va mi vekela katara hansi manjeni tshamisekani ku endleka yini ka risimu leri a ku endleka yini ngoma leyi a ni yi koti ngopfu leyi ya ni hlupha va rhandza njhani vangiseni ya mara ni kombela khamera leyi foda matihlo ya bantlemo ni la ku ya vona kahle ya la ku ya vona kahle va ta ku na bula vayingiseri a swi sunguni ku humelela leswiwani ku endlekeni bantlemo kasi ma swi kota ku vulavula hi swona a mi swi koti ne okay a va swi koti bantlemo a ni le ku buleni ni ta mi komba video ya kona yi le ku humeni mihloti hi nkarhi lowani vana va mina tiwa xivongomeni hanya vana va mina ni swi hleketile ku swi ta fika kwalaniwani ni swi hleketile ngopfungopfu loko tlanga risimu leri ende risimu leri tlanga ngopfu la ka radio swi ri hambi va visa musi masiku hinkwawo ri tshikeni hambi va visa musi ne so loko a mi na xikombelo ka radio leyi ya hina kumbe ti-radio hinkwato ku va leswaku hi nga ha ri tlanga risimu leri hi ri tlanga ri le vanhwini ri le vanhwini mara a ni lavi ri kondzana ngona mina xivutiso ni vutise ekidani wa khuvele vhiki ri nga hundza va ni hlamula hi ndlela ya vona ni kombela ku xi vutisa futhi ka n'wina ku ri siku rin'wana loko mumbi wo mi tsundzuka mi lava ku ri hi tsundzuka MG Ntlemo ku va hi n'wi tsundzuka hi yini i yini lexi ku ri vanhu hi mi tsundzuka hi xona Bantlemo mina swo fana leswi se mi tsundzukile already ya loko mi nyike nkarhi wo fana lowu ni ta ni fana ni vulavula moyeni hi loko mi tsundzukile like wena Brian ni pfune ngopfu loko ho vulavula hi DVD leyiwani ni vula ku a ni spendanga na nchumu hi lo ndanda straight for ni byela ku ri ni navela ku shoota ende nkarhi wo tala ni fika ka Brian ni hava na petrol Brian thayifane a chela na petrol ala tlhelo ya ni shootaka so no singobula rikhotso se u donetini ka mina ya so u donetini a swi laveki leswiya swo nkarhi wun'wanyani se munhu a nga ha ri kona ku Brian loyi na loko a kandziya hansi a ncenga na misava na loko a dya vuswa a nga cakunyi ngopfu a ncenga na vuswa ni khani so swi kahle loko ni vulavula ni byela n'wina a ncenga a ri munhu wo lunga ngopfu okay va exam ta yi khomela Bantlemo ni kombela mi ni khomela ku va ni endle ku va mi ti khomela ka xiyimo xa ku va va ri mihloti ya wanuna a yi voniki mara kambe laniwana ko okay a hi cincini magenge na ku teka mikiseni a mi vulavula hi mani laniwana a mi chava i tiyisi mhaka leyi ya na chava la a mi chava
Na yona yi fana na leti ngoma. A yi fana na tona. mamelo chava mechavulo anda tshama mina ni hlayisa Mi ta lahla Bantam ku kamba hi vanhu. Mi ta lahla. Okay, mi ta vekisa ku na varili. Line number 1 hello kumbexani va ka cinca xiyimo lexi va ka xona sweswi. A he. Minjhani baba? Hi pfukile njhani na? Kukuyini. Ya. Kumbalo mbulabula ku na yena kwala ni nqambi ya mina. Ya. Ya manje blabla ka mahlaku bankulu mbalo mihlekisa khale ka mina. Vasunga ku impela ngumbalo. Manje shona umthobla kwala. Anyama timbobela na umngana wami mungurungula ngumbalo. Danke sasana ngopfu va mingiserini mani. Inkomu sasana ngopfu. All right. Bantam ku xin'wana lexi mi lavaka ku xi hundzisa. Ngopfungopfu loko hi langute ka n'hweti leyi nga ka yona. N'hweti leyiwani hi n'hweti ya vutleketli. Ene loko ni swi languta mi tshama mi ri magondzweni swinene ngopfu n'wina munhu wo fana na n'wina. I yini xi mi nga hi tsundzuxaka tanihi vafambi hi swa mani na mani kumbe vanhu lava hi nga na timovha ta hina hi ndlela leyi i n'hweti ya kona leyiwani kumbexana xitsundzuxo xin'we kumbe swimbirhi leswi mi nga hi tsundzuxaka swona eka n'hweti leyiwani ya vutleketli. Ya ku ri munhu loko a ri movheni so mimiyerini manjeni a nga tirhisi ntamu lowu nga kona la ka movha liya. Okay. U fanele yena loko a nghena laha a swi tiva ku yena i munhu ene movha a nga yi pfumeleli ku ya la nga yena nga laveki kona. So munhu loko a driver minkarhi yo tala i fanele a va na ku hleketelela na vanhu van'wanyana. A nga tirhisi ntamu wa golonyi ku ri heyi leyiwani yi endla swinini a swi tirhi leswi. A mi hlangana na nghozi ya movha n'wina? Ni swi koti ku chayisa i khale ni kha ni driver mi swi kotisa ku yini vele mi tshama mi ri magondzweni swinene ngopfu nkarhi wo tala ntirho lowu wu endlaka. Ya na ku mina mthethonyana wa mina ni munhu loyi ni ngo beburiwa ni nghene xikolo xin'wana ni tlharihini xa ntumbuluko ende lowu nkarhi wun'wana mina ni tlharihini Brian ende loko a ni yo tlhela ni dyondza swi vula ku loko va ku dyondza ya pengisa ku ta penga mina xo sungula. Malembe mangani mina ni wa 62 a ni endla 50 something. A va mi robangi va? A va ni robangi. Mi sure? Ya ni sure. 62 mangani malembe leswiwani yo 50 something. Yini mhana va la ku va mi fikelela yini evuton'wini bya n'wina ku nga va ku ri mhaka vuyimbeleri ku nga ku vutomi njhe ku angarhela ku ha ri na leswi ma ha swi navelaka kumbe mi tshamisekile xijuwi xi ka ntemo xi tihetini timpahla hinkwato no ni navela ku vanhu lava nga ndzhaka mina so va nga fambi loko ku nga famba hina va cincanyana mahanyele va nanguka hina hi kule hi nkarhi wun'wanyana a xikolo xi nga tekeriwi enhlokweni ni vona nga xikolo xi nga pfuna ngopfu ka vana this time hi ku hina hi kule nkarhi lowa wa ku loko u ya xikolweni hi 10 a wu vuyeli u fanele u pfula tihomu sweswo swiwani hi ku va vona va ri na chance ka leswi swi nga ku humeleleni sweswiwani mani ta lava ku va dyondza xikolo lexi a xi tsutsumisaka a tsutsumisa xilo lexi a xi vonaka ku ri mindzuku xi ta n'wi pfuna a nga tsutsumisi ntsena kumbexana u ti byela ku la ku ba music ku duma swi vuli nchumu ku duma ene swi vava ngopfu ko va ku van'wanyana a va swi tivi ku duma swi vula yini wo fana na mina ni nga ku ni loyi wo hi ri khoma mina phela vanhu va nga ni tivi mina vanhu hi mhaka divi hayi mara va nga ni tivi phela mina a ni kota ku ni suka na vanhu a ni tshami phakati ebazini ni nga famba na vona ni ya fika ka Malamulele va nga swi tivi vana mani bazini a va nga ni tivi vanhu hi ku a ni nga ri munhu lowo kumbe ni kuma ni tsali xikipa la MG Ntlemo kumbexana ni khomi CD loko ni xeweta ka mhani ku minjhani loko va hala ku ni faniseni ni humesa khasete ni kuma n'wi tiva loyi a ni endlangi sweswo a ni endlangi ku duma swi lava u tlhela u va na plan a wu dumi njhini u swi lava ku u duma u tlhela u va na dignity nyana ya wena u hloniphanyana ma yitwa ntemo ku ri yini mingisela ma yitwa ntemo ku ri yini Ngusele swona Barcos. Yire umeza kasete ku vona ka banana. Ila va mingiserini Bantam nga sifamba. Bantam. Aye.
hayi mi vulavula na Mlandzu tenisela Ngoveni kaya ku ri la ka Masingiri xitereti ali va va vile na wo makhasete hi mufevheri vatsongo ha vuya tihon'weni kuma kaya lexa theteste xo nghomuzela ku ba makhasete ya n'wina leti ta ku didididi kese ngoma mi nga vileli ni kona hi swona papa ikhomuzeni ngopfu Batemo nkombela ku va hi mhaka liyani hi minete yin'we ntsena macinelo lama ya n'wina mi ya kuma kwihi no ti hakela macinelo lamayani no ti hakela ena mi nge ya cinci a ni nge cinci ni ta cisetela mani ni ta cisetela mani baka hino a hi rhambe ndhena ka siku ri namuntlha a hi rhambe MG Ntembo kusuka ka hina ka Munghana FM hi ri mi endlini mi phambera mahaya mahlweni na mhaka vuyimbeleri hi ndlela leyiwani hi khensa nkarhi wa n'wina hi ndlela leyiwani MG Ntembo musi MD ya Moza musi Moza okay George Ntembo so nkhensa swinene ngopfu tshemba futhi hi hlangana nakambe lomu se mi ri na 100 wa malembe kuna yi kona album yi nga ta huma yi vuriwa hi studio yona la mi vulavula mhaka Obama na George Bush i yintshwa leyi va nga yivi ne hayi a wu ngo yiva va nge swi koti ndzi nga zila wa Ntembo u ri ka vo mi navela tinjombo ka rendzo ra n'wina ra vunanga na mina khensa swinene loko mi ni nyike nkarhi wa ni ta tshama na n'wina la ka Munghana Lonene makomba ndlela a swi talangi leswiwani loko ku ze mi ni vona mi ni vitana ku va na mina mi ni tekela enhlokweni so na khensa swinene na hina hi khensile vhele humarisimi ra ndzi khensile ra MG Ntembo Afrika-Dzonga hi ndlela leyiwani hi ta swi endla nakambe nkarhi lowu taka vhele ri peace love and happiness khensa ngopfu nono wa 360 u ta landzela kwala ka Munghana FM makomba ndlela khensini hi vongi u va u rhwarile u tlhava titela studio khensa swinene ngopfu peace love and happiness hi khensile MG Ntembo bye bye Mujatu wa manyunyu n'wana wa nhwanyana a wu vele wo basa Mujatu wa manyunyu n'wana wa nhwanyana a wu vele wo basa Mujatu wa manyunyu n'wana wa nhwanyana a wu vele wo basa Mujatu wa manyunyu n'wana wa nhwanyana a wu vele wo basa Ni ku hlomisa wa mifana ni ku n'wana wa mina mi hlayisa na vananga Ni ku hlomisa wa mifana ni ku famba ni swin'we kumbe wo twa